udah batang pohon paling. Aduh, Song. Ada ini. Sorry ya. Oke, kita prepare lagi OTW Konawe bersama petarung-petarung Mubar, KTC, Om Adu, Om Boke, Om Iwan, sama siapa lagi namanya kita bro? Rehan. Wih, ngeri. Ada bungsunya Om Adu. Iya kah? Gas. Kita telah memasuki pelabuhan Tampo Trobolo. Sudah itu kita akan melanjutkan perjalanan dari Trobolo ke Konawe. Oke, guys.
Siap Om, ya. Kalau mau pulang motor berarti di mobil. Sekarang sudah di Kota Kendari. Oke Om. Iya. Oke, kita baru bangun pagi. Prepare untuk gas. Oke, kita prepare dulu. Turunkan motor.
Mi hadiahnya Om. Jangan sampai ini yang tertawai kita nanti di jalur. Kalau kita tidak, kalau ada yang tidak naik baru naik ini jual motor. Prabowo. Oke guys. Star bersama PJ Bupati Konawe dan jajarannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita pada hari ini syukur alhamdulillah kita pada hari ini kita akan melaksanakan arsitektur ya. Dan seluruh peserta yang berbahagia, yang jelas hari ini kita akan melakukan jelajah alam Kota Padi. Yang penting jangan lupa bahagia. Dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ucapan Bismillahirrahmanirrahim, acara jelajah Kota Padi saya nyatakan dibuka dengan resmi. Oke, gaspol. Salam satu jalur. Gaspol.
Yang mana tanjakannya? Hah? Yang mana? Mana ya? Tanjakan sawer ini sana. Yang ini tanjakan biasa gitu. Kalau tanjakan sawer sana. Yang mana? Oh, yang itu doang naik. Sana yo. Yang mana orang bilang tanjakan sawernya yang itu? Yang mana kali bilang membagas tanjakan sawernya? Ini, itu kah? Yang mana kau? Yang itu bisa tapi kalau tembus sampai di atas itu, toh yang penting jangan tuh kakimu tembus sampai di puncak. Oh, yang kanan itu Yang tadi? tadi itu yo. Nah, sawer itu. Oke. Ban. Yang mana katanya tidak turun kaki kah? Yang mana kau bagas? Ban bocor guys, terlalu paksa lari, terus tekanan ban kurang, akhirnya bocor. Kembali lagi ke tempat start untuk tambal ban. Oke, tidak apa-apa, nanti kita menyusul. Ban motor bocor, keluar kembali sendiri, kembali start dari nol lagi, jalan sendiri, nanti kita susul. Oke, gas full. Tadi siapa?
Oke. Saya lagi ganti ban, gaspol.